Iawn, mae gen i 30 joc yma, a sialens chi heddiw ydy Trïwch, beidio, chwerthin. Barod? Dwi wedi bod yn darllen llyfr am anti-gravity. Mae'n amhosibl i roi lawr. Dwi wedi ordro QR ac wy gan Amazon. Neu ar ti wbo. QR, wy. Nath fy merch ddeud, Dad, ti heb randa ar ddim byd dwi wedi ddeud. Am ffordd weird i ddechrau sgwrs. Mam, sut dwi'n edrych? Dad, efo dy lygaid. Pam naeth yr Invisible Man droi lawr job newydd? Oedd o'n methu gweld ei hun yn neud o. Achos mae'n invisible. Person yn y siop. Wyt ti eisiau'r llefrith yn y bag? Fi. Na, just gadael yn y carton, please. Beth ydy'r peth gorau am y Swistir? Dwi ddim yn siŵr, ond mae faner yn plus mawr. Os ti'n gwybod y fflagio fan'na. Beth wyt ti'n galw ci sy'n gallu wneud magic? Labracadabrador. Ma' nhw'n gwella. Ro'n i'n arfer gweithio mewn ffatri sy'n wneud calendrau, ond ges i'r sac achos nes i gymryd cwpl o dyddiau off. Mae brechdan yn cerdded mewn i bar ac mae bartender yn deud, sori, dyn ni ddim yn serfio bwyd yma. Beth ydy hoff ffrwyth Beethoven? Banana! Dwi'n gwybod pob gair cwestiwn yn Gymraeg ar wahân i un. Dwi ddim yn gwybod pam. Welsh joke. Ti wedi clywed am y band newydd 1032 megabytes? Maen nhw'n dda, ond maen nhw heb cael gig eto. Actually, oes na 1032 megabytes mewn gig? So mae hwnna'n un... Dwi'n meddwl bod hwnna'n gweithio. Funny though. Nurse. Be ydy dy blood type D, os gwelwch yn dda? Fi. Coch. Nes ti clywed am y tŷ bwyta ar y lleuad? Bwyd neis, dim atmosffer. Nes ti glywed y rumour am y menyn? Wel, dwi'n mynd i spreadio fo. Pam dwi ti byth yn gweld eliffantod yn cuddio mewn coed? Achos maen nhw'n rhy dda yn neud o. Ti ddim yn gweld nhw. Wyt ti eisiau clywed joke am construction?
Dwi dal yn gweithio arno fo. Dwi mor dda yn cysgu, dwi'n gallu neud o efo fy llygaid wedi cau. Nath ffrind fi ddeud, does dim byd yn odli efo pawb. Nes I ddeud, na didio ddim. Mae 5 allan o 4 o bobl yn admitio bod nhw'n crap efo fractions. True story. Mae yna 2 bysgodyn mewn tanc, a mae un yn deud, wyt ti'n gwybod sut I yrru hwn? Beth mae E.T. yn fyr am? Achos dim ond coesa fyr sydd gynno fo. Nes I feddwl am gair newydd heddiw. Plagiarism. Beth sy'n odli efo pri ac yn drewi? Ti. Nes ti glywed am y explosion mewn ffatri caws yn Ffrainc? Roedd debris ym mhob man. Pam roedd y llyfr mathemateg yn drist? Achos roedd gynno fo lot o broblemau. Pam nath y golffiwr newid ei drowsus? Achos gafodd o dwll mewn un. Nes ti glywed am y 2 berson nath ddwyn calendar? Gafon nhw 6 mis yr un. Un ola. Ro'n i'n arfer cysau facial hair, ond wedyn nath o dyfu arno fi.